Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uañ kơ lan kơ lan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mai khua păn kơ. Mông anai bơni kơ abih bang met wa, ană tring, ană plơi pla khăp ing, tơlơi met lăm anai kơ mơdah hăng tơlơi yet lê. Ruă ruê kơ rĭm tơpul, djuai mơnuih, yua dah hrơi anai kâo phrâo hmư̆ mơ̆ng anih lŏn čar Tăp Ngư. Hmâo lu kơ ayŏng adơi ană ƀôn sang ta hmâo bưp tơlơi kơnăp tap. Bưp tơlơi kơnăp tap hiư̆m pă, hlâo đe huĭ, jing arăng anai krư̆. Krư̆ đuaĭ đač ƀu hmâo hrăm ar ôh. Yua anŭn tơlơi anai met wa, ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi krư̆ anai. Tơlơi pơkơdơ̆ng Yuan ngă sat kơ ta. Tơkiaŏ hăng tơlơi phiăn, ñu mă krư̆. Ih glaĭ, ƀôdah thŭn, ƀôdah thot, 2 thŭn, ƀôdah pluh dŭm thŭn. Ih glaĭ ih khŏm hmâo hrăm ar. Hrăm ar ñu brơi ih anai yơh, jing hrăm ar ih đom nư, ih tla ñu djăp yơh. Pơ ih glaĭ anŭn lĕ, ñu ƀu brơi hră ih ôh. Ih ƀu kiăng hră ôh leh. Anŭn ôh, hiư̆m pă lĕ. Gơ̆ tŭ yua arăng krư̆ anŭn. Leh dơ̆ng arăng kiăng mă ih kơ mă, mă gih mă anai yơh. Anŭn anai kâo phrâo hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp ayŏng adơi ta mơ̆, ƀing tơpul dŏ sang krư̆ pơgăp. Glaĭ mơ̆ng năm ha đah. Hră mă ar mă hĭ. Kơnuk kơna mă hĭ. Kơnuk kơna xã huyện mă hĭ. Leh dơ̆ng glaĭ mơ̆ng Xuân Phước mă hĭ mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta mĭn ayŏng adơi. Abih bang bruă. Ñu ngă mơneč ñu kiăng pơdjai kơ ta. Pơdjai ih tal dua dơ̆ng. Kiăng tơlơi phiăn ñu ƀu hmâo quyền mă hră kơ ta ôh. Pơ ñu lĕ kiăng tơlơi phiăn kơnuk kơna kơđang cộng sản Việt Nam ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ kơ ta, ñu lĕ anai. Nhà nước khoan hồng. Khoan hồng ê ñu lĕ. Ñu brơi glaĭ ih. Hiư̆m hmâo khoan hồng lĕ. 10 thŭn, ñu pơtrŭn ih 2 thŭn, pơtăp năng ha blan đôč ñu pơtrŭn ih. Hiư̆m pă tơlơi khoan hồng mă. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơta tơlơi kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu ngă mơneč kơ ană ƀôn sang ta hlâo đơi kơ huĭ. Tăp năng arăng anai bưp arăng tơña. Ñu tơkrah lian ƀu khĭn lĕ ôh arăng taih. Yua anŭn anŭn ta ƀuh hyu lu mơta kơ ñu ngă mơneč, kơ ngă hơdră kơ ană ƀôn sang ta kiăng prai pơdjai đĭt kơnung. Pih djuai tăm ñu ngă. Ih thâo mơ̆, ih dŏ sang krư̆ ñu ƀu dưi pơdjai ih ôh. Yua dah ih dŏ sang krư̆ ñu krư̆ ih ƀu djai ôh. Ñu ngă mơneč dơ̆ng, ñu mă ih hrăm ar ih, ñu kiăng nao pơdjai ih tal dua. Pơ sang anŏ wơ̆t ană ƀiă ană bơnai ih hlâo. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơ tơlơi anai mơ̆ mơdah hăng tơlơi ih ƀuh, abih bang bruă hơdră, kơ tơlơi ñu mă bruă, tơlơi hơdip kơ ñu, mă bruă ră anai, ƀu hmâo tơlơi hiam klă kơ ană ƀôn sang plơi pla ta ôh. Kơnơ̆ng ta hăng ñu lĕ jing rŏh đôč, ta jing ƀu djơ̆ ayŏng adơi, kơnơ̆ng djuai plơi pla ta pô ôh. Yua anŭn ta ƀuh lu mơta tơlơi tleh dlan, tơlơi kơnăp tap, tơlơi hil mưč kơ ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta, lŏn ala ta, kyâo pơtâo ta, hma pơdai ta, čư̆ čan ta, kơ ñu ƀơ̆ng sun wih leh. Ră anai kơt ñu ngă, ñu kiăng pơdjai tơdơ̆ng ih met wa, tui ih ƀuh ră anai. Krăp lăng kơ tơlơi video kơ mơi ruă ruê, krăp tơlơi mông anai. Yua anŭn ană ƀôn sang ta, dŏ hơdip hăng ñu ră anai hiư̆m pă, ta hmâo tơlơi rơnŭk mơ̆. Ta hmâo tơlơi mơak mơ̆ hăng tơ ñu. Yua anŭn ƀe brơi ih lăng pơñen thâo pơklă ñu ngă hơdip kơ ta pô met wa. Anăm pơmĭn ôh, ta hơdip hăng Yuan mơak klă pơmă, ñu brơi ta čan brơi, brơi ta mă phơ̆n. Brơi ta hmâo sum ao čŭt. Đa lu kơ ană ƀôn sang ruă ruê, ta ruă ruê hiư̆m pă ñu lĕ, ta hơdip hăng Yuan anai mơak mă. Sum ao čŭt leh dơ̆ng, trơ̆ng mơnơ̆ng mơnuă ñu sĭ giăm sang, biă truh pơ sang tăm yơh ta blơi. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ih thâo ƀuh ôh. Mơ̆ng ñu ƀơ̆ng mơ̆ng tơlơi hơgŏm. Ngă mơ̆ng tơlơi mơneč, prai ih mơ̆ng tơlơi kơnăm. Yua anŭn lu kơ ană ƀiă ta ră anai ƀu hmâo tơlơi thâo, ƀu hmâo tơlơi rơgơi, ƀu hmâo tơlơi thâo hluh ôh, abih bang bruă gơ̆t ngă. Ñu kơnơ̆ng pơhrăm ih, yua hăng tơlơi mlŭk mgu, ñu pơhrăm ih tơlơi soh sat, ñu pơhrăm ih tơlơi ƀlŏr, tơlơi lĕč, tơlơi pơdjai mơnuih, tơlơi ƀrưh mưč amĭ ama, kah phung ñu pơhrăm ih ră anai met wa. Ih lăng yơh kơ ană ƀôn sang ta hăng tơlơi đaŏ đôč anai ñu wai mơ̆. Pơ ƀing Yuan ñu, kơ lŏ ƀô̆ ñu, wơ̆t ană plơi pla ta yun suang, yua kơ ñu ƀu wai lĕ. Phrâo hrơi tăm brơi lĕ jing lơ 10 blan 3 hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu iâu ƀơi anŭn lĕ đăk anŭn ƀơi anih Buôn Ma Thuột. Hrơi anŭn hrơi ñu gŏ lŏn ala Dak Lak, leh dơ̆ng mŭt tơma. Hrơi anŭn ñu ƀu tĭng kông, yua ñu tơm hrơi lĕ anŭn lĕ, ñu ngă hrơi anŭn lĕ kơphê ñu dơ̆ng lĕ ñu lĕ. Samơ̆ anŭn yua kơ ñu ƀu wai ôh lĕ. Wai kơ ayŏng adơi plơi pla ta jơnum kơmpŭ Ơi Adai dua tlâo čô sang, dua boh sang, tlâo boh sang đơi lĕ. Yua anŭn ta ƀuh lu mơta tơlơi tleh dlan met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăm, ayŏng tơlơi yet lê, tơlơi tleh dlan, tơlơi hơdip. Kơnuk kơna Yuan, ƀing rŏh, ƀu hmâo hiam, hăng ană ƀôn sang hmâo tơña Dêga ta ôh. Yua krăp hrơi mông, ta ƀuh kơ tơlơi ñu ngă. Krăp mơnit ta thâo kơ tơlơi ñu prai. Krăp mơnit mông ñu kiăng kơ ană ƀôn sang ta rai abih, kiăng lŏn ala ta ñu mă hmâo pơdai ta ñu gŏ. Yua anŭn met wa. Anŭn tơlơi mơ̆ mơta abih bang amĭ ama ayŏng adơi ƀôn sang, hăp ing tơlơi anai mơi kiăng tơ ih, hmâo pran jua thâo pơkơdơ̆ng. Yua dah ƀing ih dŏ ƀơi plă tơngan ñu. Tơdah ƀing ih ƀu kơdơ̆ng ôh, lŏn ala ih arăng mă, ama pơdai ih, mŏ asơi ih, ană dăm, ană dra ih, arăng pơdjai laih. Hơget lĕ, kơ tơlơi hơdip kơ ta dŏ hơdip ră anai lĕ, tơdah ta ƀu kơdơ̆ng. Hơget tŭ yua, tơdah ta ƀu hiăp. Hơget bruă ta kiăng ngă, tơdah ta ƀu djru ôh ană biă ană čô ta. Djơ̆ mơ̆ ta ƀă lui kơ arăng, ta ƀă lĕ kiăng ană biă ta hmâo tơlơi hơdip. Ta ngă sang kiăng hmâo pô dŏ, čŏng lŏn hmâo kiăng hmâo pô rŏk yơh. Pơ anai hiư̆m pă ta mĭn. Yua anŭn lu kơ ană ƀôn sang ta lĕ dŏ čruk lŏn ta anai anăm huĭ ôh. Ră anai kơnuk kơna Yuan, ñu hmâo tơlơi dưi hăng ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ôh. Ñu yua mơ̆ng tơlơi mơneč, ñu kiăng pơrai abih bang, ñu thâo ta jing pô phŭn pô lŏn, hlâo adơi ñu ƀu lui kơ ta ôh ayŏng adơi ah. Bơni abih bang, mĕt wa ah, ih krăp hmư̆ kơ tơlơi mơi mơdah anai. Yua dah tơlơi mơdah anai lĕ, yua đa kâo pap ñe, mơi mơdah anai lĕ yua mik, đa dlông bet ayŏng adơi ah. Anŭn kâo ruai pơdah brơi tơ ih ƀuh. Đa ñu đom lĕ đa, anŭn ayŏng adơi. Anŭn mơi kiăng tơ ih pơkơdơ̆ng hăng tơlơi găl, pơhiăp hăng tơlơi djơ̆, yua hơdră ñu khŏm hrăm thâo tơlơi phiăn ñu, ƀing ih dưi pơkơdơ̆ng hơdră ñu yơh. Yua anŭn lŏm ta ta ƀuh mĕt wa. Yua anŭn abih bang bruă ră anai lu mơnuih ta ƀuh anai hiư̆m pă ayŏng adơi plơi pla ta. Hơdră kơ ñu ngă. Laih mơneč ñu mơkra kiăng pơluč kơnung djuai, pơluč plơi pla, pơrai amĭ ama. Anŭn brơi ta ih thâo mơ̆n tơlơi anai. Yuan hơnai lĕ, ih anăm mĭn ôh, Yuan ñu khăp, Yuan ñu kiăng. Yuan hŏ ih kơ ta, Yuan hŏ ih kơ ta ôh. Bơnai ñu plư, mơ̆. Bơnai ñu plư đah rơkơi ană ƀôn sang. Đah rơkơi ñu plư, đah bơnai ană ƀôn sang ta mơ̆ ñu kiăng pơluč pơrăm hĭ. Ih ƀuh mơ̆. Ih lăng mơneč kơ ñu yua ră anai hiư̆m pă, pơhưt kơ ană biă, pơhưt ană čô ta anai. Mơ̆ng tơpai ñu ngă ia jrao mơ̆. Mơ̆ng ia jrao ñu dưm ia jrao mơ̆. Jrao gơ̆t či pla plĕ đa thuk lăk, đa lu mơta ma túy anai dih. Ñu ngă anŭn gơ̆t, ñu kiăng pơdjai pơhưt hĭ. Tăp năng ih lăng ană ƀôn sang ta anai. 50 thŭn djai yơh. 60 thŭn djai yơh. Tơm anŭn yơh tui hĭ. Tơdah ih dŏ hơdip sui biă, ih tơmŏt lĕ pơmĭn kơnơ̆ng hưt yơh. Puai tlâo rơbiăt tơ kơnah lian ƀu thâo glông măng tah. Ih ƀuh mơ̆, ñu ngă kơ ta. Thậm chí kơnung djuai ñu pô ră anai công chức nhà nước. Ră anai, kăn ơ lĕ mơ̆ dŏ hăng kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Hiư̆m pă. Mơtĕč ñu mă bruă anai hơdip čar arăng yơh. Đa anai hơdip čar Đức anai, đa anai hơdip čar Mi anai, đa hơdip Canada, lu čar mơkăn. Ñu ƀu kiăng dŏ hơnai ôh. Yua ñu thâo lŏn čar amĭ ama ñu ƀu hiam ôh či. Yua anŭn anai tih. Anŭn kơ tơlơi anai tôm klôm kơ mơi kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta hơnai lĕ khŏm răng. Anăm lĕ luh kơ ñu. Tơlơi hrăm ăt ih, brih bang bruă ñu iâu ih nao pơ xã, nao pơ huyện, nao pơ tỉnh, ƀing ih khŏm hrăm ăt ih nao. Mơnuih ta hmâo nua, ƀu djơ̆ ta kơlir kơtŏp ôh, mơnŭ pui mơnŭ kơ hmâo nua mơ̆n. Hlâo ñu či biă đuaĭ ñu hmâo hrăm ăt, hmâo prăk. Pơ ta anai nao kiăng iâu mơsĕ pui mơnŭ đôč, hloh kơ pui mơnŭ, kơlir kơtŏp đôč či. Iâu tui hlơi, iâu mlam, iâu mơguah, iâu hiư̆m pă. Ta hmâo mông, ta hmâo bruă ta nao pơ xã ñu. Ñu lĕ ñu ƀơ̆ng prăk blan. Iâu nao ta anŭn, nao čăm biêng ta pơ xã anŭn. Gah klĕ, hiư̆m pă găl mơ̆ tơlơi anŭn. Yua anŭn kâo pơtă ta ih mĕt wa ană tring ƀôn sang. Ta đơi ta, ta hăng ñu ta hmâo Yuan anŭn, hmâo ayŏng adơi. Djơ̆ kơnung djuai ta ôh anŭn. Kơnung djuai hăng Yuan anai lĕ yua dah kơ̆t ñu lĕ lu kơnung djuai. Hlơi pô ñu Yuan tŭ, Mi tŭ, Prăng tŭ, ñu nao lŏ gŭ hăng ih. Hiăp mơak, hiăp mơak hăng ih. Mông anŭn, ih ngă ayŏng adơi hăng ñu dưi. Pơ mông ñu iâu ih, mông điều tra ih, ih hăng ñu ƀu djơ̆ ayŏng adơi ôh. Ih hăng ñu lĕ ayăt. Jing kẻ thù ñu yap. Ñu yap ta kẻ thù, ñu kẻ thù ta mơ̆n. Yua anŭn. Anŭn đối với Đảng Cộng sản ƀu anăm ngă ayŏng adơi hăng ñu. Wơ̆t đah rơkơi, wơ̆t đah bơnai ayŏng adơi. Ană tring. Yua anŭn mơi dŏ ƀuh ră anai tôm klôm kơ ñu ngă ană ƀôn sang ta. Ñu krư̆ laih hră sang krư̆ ñu mă hĭ mơ̆n. Mơ̆ng trung ương dih brơi hră, truh pơ xã pơ huyện ñu thu hĭ. Ih nao pơ xã, xã lĕ pơ huyện, pơ huyện. Ih nao pơ huyện, huyện lĕ pơ tỉnh. Ih nao pơ tỉnh, tỉnh lĕ trung ương. Pih ñu sa đôč yơh đơi. Yua anŭn brơi ta ih thâo mưn ƀuh klă kơ tơlơi hơdip Yuan anai. Mă bruă kơ ană ƀôn sang ta ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Ră anai bruă hrơi tăm brơi, hmâo lơ 10 blan 3, hmâo anih ñu iâu lĕ tơlơi ngui ngor hŏk mơak kơ hơdơr, kơ hrơi ñu blah mŭt tơma lŏn čar Trung Quốc ñu lĕ, lĕ cà phê ñu iâu. Ih ƀuh, ƀu djơ̆ ôh, lĕ anŭn lĕ, lĕ kơ ñu thành công, ñu xâm nhập Trung Quốc, pap ñu, xâm nhập kơ Đắk Lắk, mĕt wa. Yua anŭn ană Jrai ƀôn sang ta čruk lian tơlơi anai kiăng tơlơi lịch sử kơ ñu mơtô tơlơi hiăp ƀu djơ̆ mơsĕ anŭn ôh. Yua anŭn lu tơpul lĕ anai ană ƀôn sang ta hŏk mơak mơtam hơdip hăng Yuan kiăng hrăm hră mơar lĕ Yuan. Ană ƀôn sang ta ih hrăm hră mơar kơ ih ka dih ka anai ih ƀu thâo mă bruă mơ̆ng tỉnh mơ̆ng huyện ôh. Kơ ih hrăm hră khŏm thâo tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng đôč. Kiăng ih hrăm hră ñu anai lĕ ih kiăng lĕ djă bruă kơnuk kơna, djă bruă công ty anai công ty adih ƀu hmâo ôh. Yua hơget ƀing ñu djă akŏ mĕt wa. Tơ ih hrăm. Kăn lĕ lĕ ƀu hrăm, tơdah ih lĕ ƀu hrăm kăn dưi lĕ mơ̆, yua hơget ta hơdip lĕ, pă tơnao pă tŏ khŏm thâo, khŏm thâo ta hrăm. Hrăm lĕ hrăm thâo yua tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng ta pô. Tơ ih kiăng hrăm, ih kiăng ngă anai hă, ƀôdah ngă anai ih drao hă, ih ƀu dưi ôh, yua hơget ƀing ñu ƀu brơi ih hrăm tơlơi anŭn ôh. Ñu kiăng ih hrăm tŭ sang hmâo. Hrăm thâo pơhiăp ƀơ̆ng čih anăn ih, hrăm ih kăn pơdai ih, ƀu sĭ pơtor ih, sĭ kơphê, sĭ tiu ih, ih thâo tính toán, tơ anŭn ñu kiăng ih. Lĕ ih thâo pơhiăp hrăm pơkŏn, thâo brơi pơkŏn ñu brơi ih thâo tơlơi anŭn mĕt wa. Yua anŭn mơ̆ng anai bơni kơ abih bang ană tring mơ̆ng ta tơ anŭn, ƀing ih răng, lĕ khŏm pơkơdơ̆ng hăng phung roh ta ih. Yuan ƀu djơ̆ ayŏng adơi kơnung djuai plơi pla, ayŏng adơi ta hăng ñu ôh. Yuan lĕ jing ta hăng ñu jing roh. Ñu lăng ta roh, ta lăng ñu roh mơ̆. Yuan pia kẻ thù đôč. Yua anŭn ta ƀu hmâo ayŏng adơi hăng amĭ ama kơ ta ñu. Dah ñu nao pơ ta kơmpŭ kơ ta, mơ̆ng đưm đă rah hlâo ơi yă ñu đưm dih. Ta ngă ayŏng adơi hăng ñu. Rơnŭk anai lĕ thŭn anai lĕ. Mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀu kiăng ayŏng adơi hăng Yuan ôh. Anŭn ta ih khŏm răng. Bơni abih bang ană tring ƀôn sang khăp ih mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng đung đĭ Dega News. Mơtă brơi kơ ană ƀôn sang ta, brơi thâo, brơi krăn, brơi ƀuh kơ tơlơi Yuan ngă sat kơ ta krăp brơi mông. Tơlơi tlan kơ ană ƀôn sang ră anai. Bơni abih bang.